מיר האלטן יעצט ביי דעם אכטן און דעם ניינטן אני מאמין פון די 13 אני מאמין'ס, וואס באמת זענען די צוויי שטארק פארבינדן, במילא וועלן מיר רעדן וועגן ביידע אני מאמין'ס די היינטיגע נאכט. אבער צו די הקדמה צו דעם גאנצן שיעור פון היינט, איז דא אין חסידות א גאנצע מסכתא וואס איז געווען מתן תורה, וואס איז די אויפטו בכלל פון מתן תורה? וואס איז די שאלה? עס שטייט דאך אז די אבות האבן שוין געוויסט די אלע, די גאנץ כל התורה כולה, און אויכעט שטייט קיים אברהם את כל התורה כולה, נישט נאר זיי האבן געוויסט, זיי האבן מקיים געווען. וואס מיינט מקיים זיין? דאס איז שוין א באזונדער שאלה, אבער איין זאך איז זיכער, אז ס'איז גארנישט צוגעקומען קיין חידוש, נישט קיין איין מצוה, קיין איין אות איז נישט צוגעקומען ביי מתן תורה וואס זיי האבן פריער נישט געוואוסט. און וואס דארף מען מאכן אזא מין גערודער, קולות וברקים, און עס איז געווען אן איבערקערניש, וואס איז צוגעקומען? מען האט דאך אלץ געוואוסט פריער אויכעט, דער וואס האט געוואלט וויסן האט געוואוסט, און מען האט נאך מקיים געווען אויכעט. שטייט אויף דעם אין חסידות אז די חילוק צווישן פאר מתן תורה און נאך מתן תורה איז א חילוק באין ערוך לגמרי. ווען דער אייבערשטער האט געגעבן די תורה האט דער אייבערשטער זיך אריינגעלייגט אין די תורה. אנכי האבן מיר שוין גערעדט וועגן דעם כמה פעמים, אז די גמרא זאגט אין שבת אז די ערשטע ווארט פון די עשרת הדיברות איז אנכי, איז נוטריקון אנא נפשי, דער אייבערשטער זאגט איך, מיין נפשי, האב איך געשריבן און אוועקגעגעבן, יהבית, דער אייבערשטער האט זיך אריינגעלייגט אין די תורה, דאס איז נישט געווען פריער, די תורה און די מצוות וואס די אבות האבן געלערנט און געטון, איז דאס געווען אלץ בכח עצמו, די עבודה פון דעם אברהם, פון יצחק, פון יעקב, אבער דאס איז אלץ א נברא, א נברא קען זיך נישט באהאפטן מיטן בורא, ווייל ס'איז דאך באין ערוך לגמרי. במילא איז די חידוש פון מתן תורה, אזוי ווי דאס איז א מתנה, דאס איז די נותן התורה, האט זיך אריינגעלייגט אין די תורה, קומט דאך אויס אז ווען א איד לערנט תורה נאך מתן תורה, איז ער פארבינדען מיטן דעם אייבערשטן אליין, און די מצוות וואס ער טוט נאך מתן תורה, ווערט ער פארבינדען צו דעם אייבערשטן אליין, ווייל דער אייבערשטער קען דאס באווייזן, א נברא קען נישט ווערן איינס מיטן בורא, די בורא קען אז א כל יכול, האט ער זיך אריינגעלייגט אין די מצוות, האט ער זיך אריינגעלייגט אין די תורה, דעמאלטס ווען א איד לערנט תורה, גייט ער דאך אויף דעם אייבערשטנ'ס, פון דעם נותן התורה'ס כח, ווערט ער פארבינדען מיטן אייבערשטן אליין. וואס איז די אכטע אני מאמין? אז א איד גלייבט אז אלע פשטים אין תורה, אלע זאכן וואס איז דא אין תורה, ווי די לשון חז"ל, כל מה שתלמיד ותיק עתיד לחדש, הכל ניתנה למשה מסיני. ווי לערנט מען בפשטות? בפשטות טייטשט אפ א איד אז ווען משה רבינו איז געווען בהר סיני פאר פערציג טעג און פערציג נאכט, אזוי ווי דער אייבישטער אליין האט מיט אים געלערנט, האט ער אים געלערנט אלץ וואס איז דא אין תורה, אפילו וואס וועט שפעטער נתגלה ווערן דורך א תנא און א אמורא, צו א איינער פון די ראשונים, צו געוויסע אחרונים, גלייבן מיר אז אויב דאס איז טאקע תורה, איז דאס שוין געווען ביי מתן תורה. במילא וואס וויל מען זאגן על פי פשטות אז ס'איז 100% גענוי דאס ריכטיג, ס'איז ריכטיג, ס'איז געווען בסיני. איינער האלט אזוי, איינער האלט אזוי. איז אויכעט, איז דאך אויכעט די פשט אז ביידע פשטים האב איז זיך אזוי ווי די גמרא זאגט אלו ואלו דברי אלקים חיים, ווייל ס'איז דאך דא, דאס איז א באזונדער שמועס, אז וויבאלד אז יעדע הלכה אין תורה האט אויכעט צו טוהן נאך וועלכע מדריגה, למשל אז ס'איז דא א מחלוקת בית שמאי בית הלל, צו רב און שמואל, יעדע איינער פון די תנאים אמוראים, זיי האבן נישט געזאגט נאר פון זייער קאפ, זיי האבן געזעהן די הלכה, האבן זיי געזעהן ברוח קדשם, האבן זיי געזעהן ווי די הלכה איז אין די עולם וואס זיי זענען געווען. נאר וואס דען, נאכדעם וואס זיי האבן דאס געזעהן, האבן זיי דאס אויכעט אראפגעברענגט אין זייער שכל. אז ס'איז דא א מחלוקת צווישן צוויי אמוראים אדער תנאים, און איינער זאגט ס'איז כשר איינער זאגט ס'איז פסול, ווי קענען ביידע זיין גערעכט? ס'ווענדט זיך אין וועלכע עולם, אין א העכערע עולם, א מער רוחניות'דיגע וועלט, איז מען מער מחמיר, אין א נידריגע וועלט איז די זעלבע זאך מותר. פונקט ווי מען זעט אמאל א פלעק, א פלעק אויף א פשוטע בגד איז נישט געפערליך, אבער א פלעק אויף א זיידענע קאפאטע וואס מען טראגט שבת יום טוב, דארט מאכט יא אויס א פלעק. קומט דאך אויס אז ביידע זענען גערעכט, זיי האבן געזאגט וואס זיי האבן געזען. האבן זיי געזען געטליכקייט, זיי האבן געזען דער מדריגה. איי, ווי קענען צוויי זען צוויי פארקערטע זאכן? ס'ווענדט זיך אין וועלכע עולם מ'איז. אין א געוויסע עולם איז דאס אסור, אין אן אנדער עולם איז עס מותר. די אלע ביי הייטער און מאכט א שקל, די אלע. אלע זאכן דאס איז רוח הקודש, ס'איז דא א קבלה פונעם אלטען רעבן אז אפילו די אחרונים ביז די מהרש"א ועד בכלל איז אלע זייערע שרייבען איז אלס ברוח קודש, ברוח הקודש, דאס איז תורה מסיני, איז על פי פשטות לערנט מען אז ס'אלץ מסיני ס'איז ריכטיג, אבער מיר וועלן באלד לערנען אין חסידות איז עס בלי גבול מער ווי ס'איז ריכטיג, דא שטעקט א געוואלדיגע זאך אז מ'זאגט אז ס'איז געווען בסיני, וואס גיבט צו אז ס'איז געווען בסיני? וועט מען דאס פארשטיין מיט נאך א הקדמה. די נעקסטע עיקר, די נעקסטע אני מאמין איז אז א איד גלייבט אז דער תורה וואס דער אייבערשטער האט געגעבן וועט זיך קיינמאל נישט בייטן, וואס ס'שטייט אין די תורה אזוי וועט זיין לעולם ועד. איז דאך דא אזוינע ראשונים וואס פרעגן אויף דעם רמב"ם, פארוואס מוז מען גלייבן אז די מצוות וועלן בלייבן? פארוואס קען נישט זיין אזוי ווי די מצוות, איז דאך דא חז"ל וואס זאגן אז לא ניתנה המצוות אלא לצרף את הבריות, איז דאך דא אן ענין אין תורה אז תורה איז געמאכט אויף אויסצולייטערן דעם איד אין די וועלט, פארוואס קען נישט זיין אז ס'וועט קומען א צייט אז די וועלט וועט שוין זיין אויסגעאיידלט, וועט מען נישט דארפן טון די מצוות? פארוואס איז דאס א עיקר? ניין, די מצוות וועלן קיינמאל זיך נישט בייטן. און פארוואס זאגט דער רמב"ם ניין אז דאס איז אן עיקר יסוד, איינע פון די 13 עיקרים וואס א איד, אן דעם האסטו נישט די יסוד פון אידישקייט? פארוואס מוז איך גלייבן אז די תורה וועט זיך קיינמאל נישט בייטן? און די פשט איז אזוי, תורה דאס איז דער אייבישטער, דאס איז תורה. ס'איז נישטא, ס'איז דא אן אייבישטער און ער האט געגעבן א תורה, תורה איז די אייבישטער. מען לערנט גמרא איז די אייבישטער. אייבישטער אליין. יעצט איז אזוי, די זעלבע חז"ל, אנא נפשי כתבית יהבית, דער אייבישטער איז דאך נישט געמאכט אז דאס איז די טייטש אייבישטער ווייל ער איז א בורא. ער מוז זיין א בורא? ער איז א בורא אויכעט, אבער נישט באשטייט דער אייבישטער אז ער מוז זיין א בורא. דער אייבישטער דארף גארנישט, ער קען אלס אבער ער דארף נישט אלס. די גאנצע טייטש אייבישטער איז ער נישט אויף צו טוהן עפעס, ער געמאכט אויף צו טוהן, ער נישט, ער איז בעצם פאראן, זיין מציאות איז בעצם פאראן. איז די זעלבע זאך תורה, אויב תורה קען זיך בייטען איז דאך דא עפעס נישט פארשטענדיג, דער אייבישטער דאך, וואס הייסט ער וועט זיך בייטען לויט די וועלט, אז די וועלט איז אויסגעאיידעלט, תורה איז דער אייבישטער, דער אייבישטער איז נישט געבויט אויף א מצב פון די וועלט, תורה איז בעצם פאראן. תורה האט אויכעט אזא זאך אז ס'איז לצרף את הבריות, ס'איז דא פארשידענע געוואלדיגע זאכן, אבער צו זאגן אז די תורה וועט זיך בייטן ווייל די וועלט וועט זיך בייטן, דאס איז פונקט ווי דו זאגסט דער אייבערשטער וועט זיך בייטן, דער אייבערשטער בייט זיך נישט, ער קען זיך נישט בייטן, ער איז בעצם אלעמאל פאראן. איז יעדע הלכה אין תורה איז נישט נאר געמאכט לצרף את הבריות, ס'איז לצרף את הבריות אויכעט, אבער נישט דאס איז די מהות התורה אז ס'איז געמאכט אויף עפעס אויפצוטוהן, און אז ס'טוט נישט אויף איז ער ווייניגער תורה. תורה איז פונקט ווי דער אייבערשטער איז בעצם פאראן, אזוי איז תורה איז בעצם פאראן. חיות. במילא איז דאס איז די פשט אז א מענטש קען חס ושלום טראכטען אז די תורה קען זיך אמאל בייטען, איז דאך א סימן ער פארשטייט נישט וואס תורה איז. תורה קען זיך נישט בייטען, ווייל תורה איז דער אייבישטער אליין, דער אייבישטער איז נישט געמאכט אויף צו טוהן א געוויסע זאך, און נאכדעם וואס מען דארף אים נישט האבען, מען דארף נישט דער זאך, דארף מען נישט דעם אייבישטער. דער אייבערשטער איז נישט געמאכט אויף צו טון עפעס, דער אייבערשטער איז בעצם פאראן, תורה איז בעצם פאראן, און עס קען זיך נישט בייטען צוליב ס'איז בכלל נישט שייך עס זאל זיך בייטען, נישט נאר דער רמב"ם זאגט אז א איד דארף גלייבען אז ס'וועט זיך נישט בייטען, ס'איז נישט, די לשון הרמב"ם איז התורה לא תהא מוחלפת, די תורה קען זיך נישט בייטן. איז אויב אזוי דאס איז די טייטש, די עומק הטייטש, אז כל מה שתלמיד ותיק עתיד לחדש, איז ניט נאר בסיני, וואס וויל מען דא ארויסברענגען, נישט נאר אז ס'איז 100% גערעכט, נישט דאס איז די גאנצע אויפטו, די אויפטו איז אז דאס איז תורה מסיני, דאס איז דער אייבערשטער אליין, תורה דאס איז דער אייבערשטער, דאס מיינט תורה מסיני, מען האט דאס פריער נישט געהאט, סיני האט דעמאלטס איז געווארן דער אייבערשטער איז געווארן די תורה, במילא דארף א איד ווען ער לערנט תורה דארף ער זיך געבן א טרייסל אז דא געפינט זיך דער אייבישטער אליין, ער געפינט זיך במקום המקדש, ער איז אין די קודש הקדשים וואו דער אייבישטער אליין איז דארט פאראן, שיינט דארט, דאס איז ווי די חז"ל זאגן אין להקדוש ברוך הוא בעולמו אין צייט פון גלות נאר ד' אמות של הלכה, וואס מיינט דאס? פונקט ווי אין קודש הקדשים איז דער אייבישטער געווען בגילוי, אזוי אויכעט אין ד' אמות של הלכה וואס מען לערנט דעם אייבישטענס תורה, דארט שטייט דער אייבערשטער בגלוי. אין קודש הקדשים. יעצט לאמיר גיין אביסל טיפער. חסידות גייט נאך טיפער. ס'דא א מחלוקת צו מצוות בטלות לעתיד לבוא. צו שפעטער לעתיד לבוא אינעם סוף הזמן אין אלף השביעי איז די לשון הגמרא איז אז ס'א מחלוקת צו מצוות איז בטלים, איז על פי פשטות לערנט מען צו ס'וועט נאך אלץ אנגיין מצוות, צו מען דארף טראגן תפילין, צו מען דארף אנטון א טלית, איז דא א מחלוקת. ווי קען זיין א מחלוקת, מען האט דאך ערשט גערעדט אז די מצוה, די מנהג איז התורה לא תהא מוחלפת, אז דו זאגסט דאך אויב דו קענסט זאגן אז לעתיד לבוא וועט זיין מצוות בטלות, איז דאך א סתירה צו די אמונה, ס'קען זיך נישט בייטן. לערנט חסידות א באמבע, לערנט חסידות מצוות בטלות מיינט נישט אז מען וועט נישט לייגן תפילין, מען וועט נישט זיצן אין א סוכה, ס'וועט אבער נישט זיין באופן של מצווה און מצווה. היינטיגע טאג בין איך איין זאך, דער אייבערשטער איז ביי מיר א צווייטע זאך, און איך בין מצווה פאלגן דעם אייבערשטער. דעמאלטס וועט זיין, מען וועט אפילו נישט פילן אז איך בין א צווייטע זאך, מיין גוף וועט שוין ממילא טון אלע מצוות. פונקט ווי ס'שטייט לגבי די אבות, האבות הן הן המרכבה, זאגט דער אלטער רבי, זיי האבן אזוי זיך איבערגעארבעט, אז דער גאנצער מציאות זייערע איז געווען וואס דער אייבערשטער וויל טוט זיך שוין בדרך ממילא. איז דאס איז די טייטש מצוות בטלות לעתיד לבוא, מען וועט נישט פילן אז איך דארף פאלגן, איך גיי פאלגן דעם אייבערשטן, עס וועט זיך בדרך ממילא טון. ווי ס'שטייט אין די גמרא לגבי מנפשו כרע, ער האט זיך געביקט בדרך ממילא, מען וועט טוהן די מצוות בדרך נישט מצווה מצווה, במילא קומט אויס אזוי, די ענין פון גלייבן אז אלץ איז געווען בסיני, למאי נפקא מינה צו ס'איז געווען בסיני צו נישט? דא רעדט מען נישט וועגן אן אדרעס, מען רעדט דא נישט וועגן א מקום, מען רעדט דא וועגן א מצב, ביי מתן תורה איז דער אייבישטער מיט תורה געווארן איינס, איז אז דו זאגסט אז ס'איז געווען בסיני, מיינסטו זאגן אסאך מער ווי דאס איז אויסגעהאלטן, אז ס'איז רוח הקודש און ס'איז הייליג, נאר אסאך מער, דאס האט אין זיך דער אנכי, דער אייבערשטער איז אין דער הלכה, וואס דער בית יוסף זאגט, צו דער רמ"א זאגט, צו רש"י זאגט, תוספות, אביי, רבא, דאס איז דער אייבערשטער אליין, דאס וויל מען זאגן. ס'איז אסאך מער ווי אז ס'איז אמת, אז ס'איז הייליג. מען וויל זאגן אז ס'איז נישטא הייליגער, ס'איז נישטא מער. ס'איז נישט קיין חילוק, כל. אלעס, אלס וואס איז תורה. דארף מען אפטייטשן נישט נאר ס'איז תורה, ס'איז ריכטיג, ס'איז הייליג, עס האט אין זיך די נותן התורה איז דארט דא, דאס וויל מען זאגן. במילא דערפאר איז התורה לא תהא מוחלפת. איר ווייסט אז ס'איז דא גמרות וואס די גמרא זאגט א בן סורר ומורה לא היה ולא יהיה. עיר הנידחת, ס'איז דא א דעה אז ס'איז קיינמאל נישט געווען און ס'וועט נישט זיין. פרעגט זיך א שאלה, עס אז אויב תורה זאגט אז ס'וועט נישט זיין, צו וואס דארף איך וויסן פון דעם? די תירוץ איז, ווער זאגט אז דו מיינסט אז די תורה איז אויף צו פאלגן? תורה איז דער אייבערשטער, דער אייבערשטער ווי ער איז בהתגלות, צי דו וועסט עס נוצן, צי דו וועסט נוצן דעם תורה אויף א פראקטיש אז ס'וועט אמאל זיין אן עיר נידחת, צי ס'וועט יא זיין א בן סורר ומורה, ס'לא מעלה ולא מוריד. ווען די גאנצע ענין פון תורה איז מיר דערציילן וועלכע מצוות איך האב, איז אויב עס וועט קיינמאל נישט זיין, למאי נפקא מינה? תורה איז אסאך העכער ווי צו זאגן אונז ווי אזוי מען זאל זיך פירן. תורה איז בעצם פאראן. די מצוות זענען בעצם פאראן. דאס איז דער אייבערשטער אין ווערטער. און למאי נפקא מינה צו עס וועט זיין צו עס וועט נישט זיין? דאס איז על דרך, דאס איז גאר א ראיה פון דעם אליין וואס די זעלבע תורה קען זאגן אז ס'לא היה ולא נברא, עס וועט קיינמאל נישט זיין, איז דאך פארוואס זאגט עס די תורה? די תירוץ איז, תורה איז נישט נאר א מדריך וואס צו טון, ס'איז דאס אויכעט, אבער ס'איז בלי גבול מער פאר דעם. דאס איז מגלה אונז אויף אלע מצוות, אז ס'איז דא אין א מצוה אסאך מער ווי ליידע את אשר יעשון. די תורה איז אסאך מער ווי די וועלט קוקט, דאס איז א וועג ווי אזוי איך זאל זיך פירן. ס'איז בלי גבול מער פאר דעם. פשט אז ער גייט אבער עדיין פסק'נט אזוי און ער גייט פסק'נט אזוי, איז דאס ווענדט זיך פון די עולמות, ניין? לאמיר זאגן גייט א דיין וואס איז כשר, די אנדערע יעדע דעה אויב עס איז אויסגעהאלטען על פי די כללים פון די תורה איז דאס מסיני, ס'האט א ארט, אין א געוויסע עולם האט דאס אן ארט. יעצט וויל איך רעדן נאך א שטיקל ווארט. אויב אזוי וואס איז הלכה? די וועלט טייטשט הלכה ווער איז גערעכט, חס ושלום אזוי צו טייטשן, פארוואס? ווייל ביידע תנאים אדער אמוראים אלץ דאס איז געווען, דאס האבן זיי געזען מיט זייער אויגן האבן זיי געזען די מדריגה, איז ער נישט גערעכט? נישטא אזא ווארט. אלו ואלו דברי אלוקים חיים. און וואס איז הלכה? הלכה איז נישט ווי די וועלט טייטשט, ווער איז גערעכט, ניין, וועלכע מדריגה דארף איך זיך פירן? איך ווייס נישט פון די מדריגה, יענע מדריגה, איך דארף דאך וויסן וואס איך האב צו טון. האט דער אייבערשטער געמאכט אזוי, דו קענסט אזא זאך קענסטו נישט וויסן, וועלכע מדריגה דארף כלל ישראל פאלגן? איך וועל אבער דיר געבן א סימן אז ס'וועט זיין למשל א רב און בהשגחה פרטיות וועט א רב זאגן ווי איין וועג, דאס וועט דיר מגלה זיין אז דער רצון העליון איז אז דו זאלסט זיך פירן לויט דעם וועג, נישט אז די הלכה מיינט ווער גערעכט, וועלכע וועג איז געמאכט פאר יעדע איד, און דאס קען מען אליין נישט וויסן, און אפילו נאכדעם וואס מען גייט לויט דעם רוב, איז דאך דער רוב האט נאכנישט מסביר געווען פארוואס דער רוב איז גערעכט, אבער אזוי זאגט די תורה, מען דארף גיין לויט דעם רוב, דאס איז אבער א סימן אז דו וועסט גיין לויט דעם רוב, דאס איז די סימן אז דער אייבערשטער וויל אז מען זאל זיך פירן ווי דער מאן דאמר. דאס איז זייער א וויכטיגע זאך. יעצט איז דא נאך א באמבע. דא אין די גמרא שטייט והשם עמו הלכה כמותו. ביז יעצט האבן מיר געזאגט אלו ואלו דברי אלוקים חיים, שם אלוקים. ווען עס קומט צו הלכה דארף עס זיין והשם עמו הוויה. וואס איז די חילוק? פארוואס הלכה האט צו טון מיט הוויה און דעות איז אלוקים? דאס איז דאך זיכער בדיוק. די תירוץ איז אזוי, הלכה ווי מען זאל זיך פירן וועט איבערדרייען דער גשמי, דער מצוה וואס דו וועסט טון, וועט עס מאכן א שינוי אין די גשמיות פון די וועלט. מתן תורה האט געמאכט אז תורה און מצוות מאכן איבער די חפצא הגשמי, ס'ווערט א חפצא של מצוה. דאס קען קיינער נישט טון נאר דער אייבערשטער אליין, מאכן פון א גשמי א דבר קדוש, ס'איז נישטא קיין שייכות, דער אייבערשטער איז א כל יכול, איז אויב אז ס'וועט זיין הוויה עמו וועט עס איבערדרייען די גשמי. מצד די מדריגה פון אלוקים, אלוקים קען מען נישט איבערדרייען די וועלט, ס'איז א מדריגה אין געטליכקייט, אבער נישט די מדריגה פון סובב כל עלמין, נישט די מדריגה פון בלי גבול. הלכה, אויב הוויה איז עמו, דעמאלטס וועט טאקע זיין אז ער וועט זיך אזוי פירן ווי דער הלכה, וועט דאס איבערדרייען די גשמי, און דאס קען נאר הוויה, נישט מצד שם אלוקים. איז דאך אלס געוואלדיג אויסגעהאלטען, אלו ואלו דברי אלוקים חי, אבער צו זיין הוויה עמו, דאס איז שוין אן אנדער זאך, דאס רופט זיך אן אין חסידות פאראן אמת און פאראן אמת לאמיתו. ווי קען זיין אז דו זאגסט שוין אמת, וואס קען זיין מער אמת ווי אמת? און מען זעט אין גמרא אז ניין, ס'איז דא אמת און פאראן שפת אמת און פאראן אמת לאמיתו. די תירוץ איז אזוי, אמת קען זיין אמת אין איין מדריגה, אבער אין אן אנדער מדריגה איז נישט אזוי. אמת לאמיתו איז ווי דו וועסט אים נעמען, וועלכע מדריגה בלייבט ער די זעלבער אמת. אמת לאמיתו מיינט עס א absolute אמת, קענסט מיר נישט זאגן ס'איז אמת אין דער מדריגה, אין דעם אייבערשטן אליין, דער אייבערשטער איז איבעראל גלייך. איז אמת לאמיתו, דאס איז הלכה. אלו ואלו דברי אלקים חיים, דאס איז אמת. אבער אמת לאמיתו, אז ס'איז איבעראל גלייך, אט דאס איז הלכה. קומט דאך אויס יעצט אן אנדער קוק אויף תורה, ס'דא מורא'דיגע מדריגות אין תורה, פאראן א מעשה, דוד המלך האט אמאל געזינגען צו דעם אייבערשטען און ער האט געזאגט, זמירות היו לי חוקיך בבית מגורי. דוד המלך האט דורכגעגאנגען מורא'דיגע צרות, האט ער געזאגט צו דעם אייבערשטען, ווען איך דערמאן זיך אז איך לערן תורה, איז דאס פאר מיר א זמירות, איך פארגעס פון אלע מעשות און איך פריי זיך אז איך לערן תורה וואס די גאנצע וועלט האלט זיך נאר פון די תורה, די תורה איז דאך די דיפתראות ופנקסות אויף די וועלט, אלס איז תלוי פון תורה, און דוד המלך האט זיך דערמאנט אז ער אין זיינע צרות אז ער האט א תורה, ער קען לערנען תורה, איז עס געווען פאר אים אזוי ווי א tonic אויף זיין הארץ. שטייט אבער אין די גמרא אז דוד המלך האט באקומען אן עונש פאר רופן די תורה זמירות. פארוואס קומט אים אן עונש? ער האט דאך גערעדט געוואלדיגע זאכן. די תירוץ איז אז דוד המלך האט געדארפט פארשטיין אז דאס איז נאך אלץ נישט וואס תורה איז, תורה איז אסאך מער, תורה איז דער אייבערשטער. אט דאס וואס מיר רעדן יעצט, איז אז דוד המלך האט נאר משבח געווען די תורה, אז די גאנצע וועלט איז תלוי אין די תורה, דאס איז די גאנצע זאך וואס תורה איז, אז ער איז א באלעבאס אויף די וועלט. תורה איז דאך דער אייבערשטער אליין. אט דאס רעדן מיר דא, אט דאס ליגט אין דעם אני מאמין, אז אלץ איז געווען בסיני, און התורה לא תהיה מוחלפת, וואס שטעקט דא? תורה דאס איז דער אייבערשטער. וואס דו זאלסט נישט רעדן איז דאס נאך אלץ מער. וואס איז יעצט א חילוק פאר בארג סיני פאר די אבות? איז די תורה וואס די אבות האבן געלערנט איז דאס געווען א תורה צו מתקן זיין זיך, מתקן זיין, זיי האבן גענומען א מדריגה פון תורה, א מורא'דיגע מדריגה, אבער ס'איז א מדריגה. ביי מתן תורה איז שוין no more מדריגות, דאס איז דער אייבערשטער אליין. דאס איז א חילוק פון טאג ביז נאכט. לאמיר זאגן ס'איז דא די שמש און פאראן די אור השמש. די אור השמש געוואלדיג, אבער ס'איז נאר אור. פאר מתן תורה האט מען געהאט די אור התורה. אבער תורה איז דאך דער אייבישטער אליין, דאס האט איז דאס איז דא נתחדש געווארן ביי מתן תורה. און דערפאר זאגן מיר הכל ניתן למשה מסיני, ס'איז נישט נאר מען וויל זאגן אז ס'איז אויסגעהאלטען ווייל משה רבינו האט עס געלערנט, מען וויל זאגן אז דארט איז שוין דא די נותן התורה איז אין דער תורה. לאמיר נאר רעדן נאך איין וויכטיגע נקודה. ס'דא א גרויסע שאלה. משה רבינו איז געווען 40 טעג און 40 נעכט ביי הר סיני. קען מען דען אפלערנען אלע תורה כל מה שתלמיד ותיק עתיד לחדש? האט ער דאס געלערנט אין 40 טעג? רבי יוסל הצדיק האט געלערנט 70 לשונות אין איין און. אבער מען קען די פון 70 לשונות איז נישט תורה דאך בלי גבול, יעדע כל מה שתלמיד יעדע דור איז געווען נייע התגלות נייע חידושים, וויפיל קען מען לערנען אין הר סיני ס'פארט אפגעציילטע טעג 40 טעג און 40 נעכט? איז דא אין חסידות צוויי תירוצים. איין תירוץ איז אביסעלע א פשוטע, אז משה רבינו האט געלערנט די כללים, אלע כללים, די אלע פרטים איז דאך א תוצאה פון די, מוז דאך נישט זיין אז משה רבינו האט דארט געלערנט יעדע פרט וואס וועט שפעטער ארויסקומען, ער האט געלערנט די כללים, לאמיר זאגן אז ס'דא י"ג מידות שהתורה נדרשת, וואס פון דעם איז ארויסגעקומען א הון רב ועצום פון תורה, מוז מען נישט זאגן אז משה רבינו האט יעדער הלכה געלערנט, ער האט געלערנט די כללים וואס אלע פרטים איז געבויט אויף די כללים. און ס'איז נישט אזוי פשוט, ווייל די פרט איז א חידוש, ווייל ווען די פרט געפינט זיך אין דעם כלל, זעט מען גארנישט דעם פרט. און שפעטער אין דורות שפעטער איז ארויסגעקומען די פרטים וואס מ'האט פריער נישט געזען אין די כלל, בשום אופן נישט. דאס איז א מורא'דיגע חידוש. רופט מען דאס אן א חידוש, כל מה שתלמיד ועתיד לחדש, אבער לאידך גיסא מען זאגט עס איז געווען בסיני, איז דאך לכאורה סותר, דער מאמר רז"ל איז סותר זיך מיניה וביה, דא זאגט ער אז ס'איז א חידוש, און דא זאגט ער ס'איז געווען בסיני, אז ס'איז געווען בסיני איז דאך נישט קיין חידוש. איז דער תירוץ איז די פרט, ווען מען הערט די כלל זעהט מען גארנישט די פרט, אבער שפעט באמת דאס איז שוין געליגען אין דעם כלל, דערפאר איז ביידע זאכן אמת, עתיד לחדש, ס'איז א חידוש, ארויסקריגן אזא פרט, ווער וואלט געקענט וויסן פון דעם כלל אז ס'וועט ארויסקומען, אבער לאידך גיסא איז אלס געווען שוין אין כלל, ליגט שוין אלע פרטים. דאס איז איין תירוץ. פאראן אבער נאך א תירוץ. דער אייבישטער איז דאך העכער פון זמן. זמן האבן מיר שוין גערעדט אז זמן איז א נברא, אבער דער אייבישטער האט נישט קיין זמן. איז בשעת א איד תשע"ח איז מחדש א חידוש וואס איז אויסגעהאלטן לויט די כללי התורה, ווערט עס תורה, איז עס א חלק פון הר סיני, דער אייבערשטער איז דאך היה הווה ויהיה בבת אחת, איז קומט דאך אויס אז ס'איז טאקע געווען בסיני, ווייל דער אייבערשטער ווייסט בסיני וואס איז נתגלה געווארן תשע"ח, במילא לויט דעם דארף מען נישט זאגן אז ס'איז א פרט פון א כלל, דארפסט נישט אנקומען צו דעם, די גאנצע זאך איז יעצט, פון יעצט אן איז עס מסיני. נישט פון פריער, עס איז יעצט. פון יעצט, עס איז נישטא קיין זמן. לגבי דעם אייבערשטען איז יעצט געווען פריער אויכעט. און וויאזוי האט מען געקענט מאכן אין 40 טעג אלעס, אלע חידושים, וויאזוי האט מען עס געמאכט? זאג, לויט דעם, ס'איז געקומען תשע"ח. אז ס'איז געקומען תשע"ח. אבער תשע"ח למעלה מהזמן געפינט זיך שוין דעמאלטס בסיני. אה, אה, אז ס'איז געקומען יעצט האט עס שוין געווען תש"ח פריער. אט אזוי. וואס פשט אז ער גייט פרעגן א שאלה ביי אז דער אייבערשטער ווייסט וואס איר וועט טון מארגן, ווייל ביי אים איז מארגן היינט. וואס פשט מען גייט פרעגן א שאלה ביי א רב דער פסק'נט אזוי און דער פסק'נט אזוי, מען גייט פרעגן א שאלה, טמא טהור, דער איז טמא דער איז טהור. מיר דארפן גיין, ס'איז דא כללים צו וועמען מען דארף פאלגן, ווער איז א גרעסערע תלמיד חכם, ווער איז א משנה בתרא, ס'איז דא כללים וועמען מען דארף הערן, אבער בכלל זאגט די תורה אז דו זאלסט נישט גיין צו צוויי, דו דארפסט גיין צו איינעם. מען טאר נישט גיין פרעגן איינעם און נאכדעם פרעגן אן אנדערע, אבער ס'איז דא כללים אויף וואס ער האט געבויט, עס דארף זיין געבויט אויף אויף עס זאל זיין אויסגעהאלטן לויט די כללי הש. היתר הוראה, די היתר הוראה גיבט א כח וויאזוי מען דארף פסק'נען. און אבער נאכדעם וואס ער פסק'נט אזוי איז דאס געווען בסיני. בסיני. עס האט די זעלבע קדושה און די דער אייבערשטער זאגט אין דעם, די גאנצע אייבערשטער איז אין דער פסק. במילא איז דאס אן אנדער, גיט מען זיך א טרייסל וואס איז תורה. ווען א איד לערנט תורה ער געפינט זיך אין קודש הקדשים. אט דאס זאגט די גמרא, אין לקדוש ברוך הוא אלא ד' אמות של הלכה. נאר די גאנצע זוהר איז אויך געגעבן געווארן אין בארג סיני, די גאנצע זוהר, רבי שמעון בן יוחאי האט עס ארויסגעגעבן. מיט די ווערטער אמר אביי אויכעט, נישט נאר וואס אביי האט געזאגט, ווער עס האט געזאגט, אין וועלכע סגנון, אלץ איז געווען בסיני. דער מענטש וואס איז מחדש חידושים ווייל געבט דער אייבערשטער דעם כח אז דער מענטש זאל עס מחדש זיין. אבער נאכדעם וואס ער איז מחדש, האט עס די כח פון דעם אייבערשטן אליין. ווען קומט דער ווען? ווען קומט א מתנה מחדש צו זיין? א מתנה פון אייבערשטן. מען האט א מצוה, מען האט.